mako-lako. Iya. Sensa. Prank, ceper ya. Ya, mudah-mudahan mamak ambo, Mak Udin, siap-siap. Wah. Oh, gang. Siko, Mak. Kanakan pakai kacamato, mamak kacamato lo. Alah, batigo kito. Siko, Mak. Datang, Mak. Datang, Mak. Datang, Mak. Ah, itu. Mamak ambo ko gapuak, tapi kalau dibuka pentingnyo. Iya. Lamak bana makan karupuak. Dimakan di hari sajo. Memang Mak Udin ko urang gapuak. Tapi sayang saketek, kancang ka jando. Ampun. Oke, sobat terbang dari album Langkah-Langkah berjudul Cinta Bawana. Apa dari barat? Dari barat. Dari barat, ya. Yeah. One, two, three. Betul, kita semua. Kita semua telefon. Kita menelpon. Dari dahulu lah dikatokan, dikatokan, juo nak diurai. Alah babini, jan suko juo manggaduah padusi. Ayo, boleh pun tolong tanyakan. Cubo tanyakan. Jangan dirancang dan datang. Hey, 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 hey. Boleh pun tolong tanyakan. Hey. Aku dalam hati. Talambek taruih. Model ko nyanyi tabaliak usus bajo. Usus awak pindah-pindah kalau model ko nyanyi di siko pindah kamari. Dari situ? Pindah lah kamari. Dari situ pindahnyo. Oke, nah, awak demi mamak awak. Iya. Demi mamak awak barilah bapaneh-paneh mamak bataduah. Di maka adalah mamak seorang mamak. Mamak tu contoh di kamanakan, betul yo? Ha, tu mamak. Iya. Lah mamak kamanakan seorang, saya nak kalian mamak putiah. Walaupun mamak kalian tapi hati mamak tu putiah jo. Iya. Nak urang kampuang Kaliang ka pulang hari sajo. Memang mamak tu. Sabana kaliang. Tapi banyak jando nan siko. Iya. Oke, jom kita kembali dulu kepada Mimi, kepada Mama Ambo. Waktu suruh aja, Mama. Tahu no Mama Ambo suko baburu. Baburu suko. Kalau urang baburu mambawa anjiang jantan, nak, Mama Ambo anjiang batino dibaonyo. Kok anjiang batino? Karena ndak payah mangaja babi. Oh, gitu ya. Kalau dia batino, ya. Kalau dia batino dikawinkan di batang kayu gadang, babi mangaja anjiang. Oke, kembali kita.